Hello guys, welcome back. This is your boy Guy Adams Link. How you dey now? Firstly, good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. I hope you guys are very much doing okay. And I have my honorable man here, local man. A local man is getting so much praises, so it wasn't really expected though. I was thinking that at least where are you guys now? Make una blast am small so that he go sit up. But you guys just started just praising local man as if you guys don first know am before, eh? Local man. Na my people now. They know me, but you don't know. So, guys, we have a lot to discuss, but first, I want to make this special announcement, because I was kind of like duped before about this particular stuff. I'm looking for a connect in UK or in USA for, I want a connect to help me to open a Facebook account and a TikTok account over there. I don't know why people are afraid. It's difficult. I paid money and the person over there just ran away. So if you are in UK or in USA, try as much as possible to reach out to me, guys, so that you can assist the family. And before we jump to us discussing, I want to ask you a question. Do you believe, judging by what we see on social media, with all those girls, social media girls, all those kinds, because me, ordinarily, my greatest fear in my life, if somebody asks me, "Adams Link, what is your greatest fear in your life?" is that my daughter should end up being all those Instagram girls that are twerking. That's one of my greatest fear in life. Greatest fear. Like, if I hold, I find out say my daughter dey twerk for Instagram, all those kind of things, I swear, I fit get heart attack. Honestly, that's one of my greatest fear. Then, surprisingly, in Gambia, there is one lady that posts all those pictures, videos online showing off her body. Eh? She recently married. Surprisingly, because I know say if you see that girl ordinarily, and they tell you say that girl na virgin, wallahi, you will say na lie. Okay. You will say na lie, no be virgin. But surprisingly, that girl recently got married, and according to that tradition, they have to do some certain stuff. It was discovered the girl passed virginity test. Okay. Yeah, it's possible now because I believe that's why they say don't judge book by its cover. Sometimes you may look wayward, but inside you, you pure die. And sometimes you may look very decent and innocent, but inside you, na you be the main devil. So that's why I don't judge people by appearance or what they do unless I know you. You tell me say you see girl, Okay. May draw tattoo for body, wear this bun short here. Yeah. Yeah. You go dey waka for outside. Me and you don encounter something like that for when we dey drive. Yeah. And I know those kind of certain comment you dey make. Now I see they tell you. I see You one automatically go talk say that girl na olosho. No way first now. Eh? I will tell you say addressing based on the last time wey me and you dey comot. You know we argue this inside car. She may dress wayward. Like me, some people judge me based on my look, based on my me. I no get tattoo for body. They will say, "Yeah, guy, this guy is a criminal." But me myself, I know say I soft pass anything. And people wey know me know say I soft. Local man. Local man like me. Wetin I know. So you see, fashion of a thing, it's just that some people are overdoing it. Fashion of a thing make all look wayward. I may love drawing tattoo. I may love showing my body out. Not that I'm supporting those people doing it too. But your word you are using now will prompt somebody, a child. No. Eh? No. That's why allow me to The thing you are finish now. doing now, No, allow me to we finish. prompt a child No, now. allow me to Wait finish. now. Okay. We prompt a child now Okay. to feel like, okay, now local man don talk am already, and that girl, he don pass virginity. After all, no be how she dressed. The actual fact about life is that you are dressed by the way you You dress, dress. and by your people you associate yourself with. That one dey. If you no be criminal today, criminal, you go, they go catch you for where criminals dey. Eh? They will give you the same punishment, except you are able to those criminals, you no be criminal. I know one way or the other, sha, you are right. But all these things, it based on, I don't believe say it's African mentality, number one. But why I will support African mentality? Because I'm from Africa. But if I want to check it out, that's why I say we are overdoing it. We dey copy UK, and that is their own culture. I remember the day wey I go, the last time I went to Transcom. I see bomb bomb, life tire me based on white people don dey open bomb bomb anywhere. Which I believe, to which day now, as we dey see am, we believe say na white life is normal. Imagine say now you come one village or you come one local hotel, you see all the old women there open yansh, you say, "What kind of rubbish is this?" Do you know why we say that? Because our mentality, Africa. But let me go back to what I was saying before. Wetin I be dey talk before be say, don't judge book by its cover. Check the content inside the book. Now, the guy wey marry this girl now, I believe the guy say, "Ah, I just like am, I just based on love." But the day wey the guy wan fly, wey wan test wetin he buy, yeah, oh boy, na diamond. They never even open am before. Which I believe that guy will appreciate that girl the more. Let me tell you a story. Okay. It's a true life story. Okay. I know of a guy. The guy dey abroad now. You know the guy, but I no wan mention the guy name. Okay. We be get one girl, one girlfriend that year. One girlfriend. Na two of them. Me, I get one. They be friends. He get one. This him girlfriend no dey gree am fly. Okay. E no dey gree am fly o. But you know wetin this girl dey do? E dey like to dey suck am. Okay. That guy no fly that girl one day. Okay. Eh? They dey together for few weeks, months. Like let me say 2 to 3 months. Okay. The girl no gree make dem fly one day, but the girl dey use her mouth work. That kind girl now fit turn out to be virgin tomorrow. Yeah, but you no know wetin her mouth don collect. Yeah, but virgin na virgin now. We no dey confirm. Wallahi, wait first. It is a true life story. I know the guy wey dey talk about. So we no dey confirm virginity from mouth. Now, the main topic, you are talking about virginity. Normally, that girl will spoil. She even spoil pass person wey dem don dey virgin. Good and fine. But if she want to go for test now, na virgin. So this one we are talking about too, you know, maybe na the same pattern. We don't know. Na only her know. Now they tell you now. Now they tell you now, say, it might be that there are some girls like this, they no like to dey fly. Yeah. But they like to dey use their mouth, dey rugged things. Yeah. So it might be say the girl. But na virgin, na virgin, na virgin. Well, let's move past that. Let's talk about another issues. Okay. That one, this one no happen for Nigeria, but I don't know where it actually happened. Now, one of all those countries, possibly Uganda. It involved this teacher. His name is John. So this teacher, in the school, he teaches in a boarding school. Okay. He teaches in a boarding school. So, you know, this boarding school is just for girls alone. Okay. You know, girls boarding school get as e be. This teacher was carried away. Now you get this small girl. I don't know the kind of attitude that girl was giving to that teacher, who is 42 years old man, oh, with family, with wife and kids. I don't know the kind of vibe this small girl be dey give this 42 years old teacher. I don't know yet. Then this girl get holiday, go house. Okay. This girl come chat with this 42 years old teacher, say, "See, my parents no dey house o. Enter here, make we fly." So this guy went to the chemist. He go buy two packet of Kiss condom. And you know each condom, three packs dey inside. Well, that means six. That guy bad o. He buy six, go carry am go this girl house, say e wan fly. Unfortunately, he meet the parents of the girl for house. Boy, set up. E be like say na set up. So now the argument be say, okay, this girl, she's already a rugged girl already. Because there are videos, they found this cucumber, huge cucumber under her bed. And again, videos of her being in school with other girls, they talk some inappropriate words already. Okay. Now there's an online defend. People dey against each other. People say this teacher should be dealt with. Other people say, "No, why will you deal with this teacher when this girl don already dey into the lifestyle already?" Spoil already. E don already spoil already. Why will you be dealing with the teacher? After all, say the teacher might be the victim because the teacher was kind of like deceived to come to that house. Okay. That's the entire story. To me, based on what you said now, both the teacher the girl and the parent. I blame all of them. I blame all of them. Number one, let me start from the teacher. Like, what age range is this girl you're talking about? The girl that's at 15, 16. 15, 16. Okay, now, secondary school, not uni. No, no be university, secondary school. Secondary school. Boarding school. Boarding school. Girl confuse 40, 45 years old man. So, to me, no be confused. The man get longer throat. And na wetin him like, na him put am for trouble now. And I believe this is not the first time he's doing it. Anything wey go one day go come down. You sure say never even knack, he never dey knack the small girl before? It's possible. That's why I say, no tell me, wait, I don't want even hear say you say the girl confuse the teacher or they no confuse the teacher. Which mind person go go person house? On a very good day, for you to go, for him to leave his own house and go to the girl's house with two packet of Kiss condom. Oh boy. Six packs inside. There is, which pack is three now? Three. That is making six for one girl. You want destroy. Oh boy, what do you mean? Wetin be the game? And I believe this is not the first time they are meeting. Because if you say na the first time, that guy no go get mind to buy two packets. Which I believe maybe the guy don even take gbogbo nise, join join all those herbal to deal with the girl. Because maybe the first one wey dem meet, maybe the girl deal with am. You believe you see that cucumber is huge. I watch the video of the stuff. I see the cucumber. That man cucumber, man say no be reach that original cucumber. So on a very good day, the teacher, I blame him because I believe this is not the first time he's doing it. Even not, I'm not even talking of that girl, that very girl. They say wetin you sabi chop, if you over chop am, e go kill you. Na wetin put that guy for trouble. Number two, you see parents of nowadays, some of our parents these days, they just dey born, they dey born, they keep, they no get time to study or to watch or to look after their children. Okay, now you have that kind of daughter. If you say mama no dey, maybe mama die, I will say maybe popsi no dey available based on work. You have mother, you have father. If they watch that girl from beginning, they will know. She may be pretending at home, oh, good and fine. But I believe e get the kind of training wey go train your daughter or your son. That's why me, I no even buy this idea of boarding school, only girls, only boys. I don't buy the idea. Because if you say na only boys, if the boy no be cultist, e go be one thing. For girls, if the girl no be lesbian, e go be hook up. So the very good, I don't buy the idea. If my pikin wan go boarding school, e go go mix. And normally, I no even buy idea of boarding school. They go school out, go school, they come back, ma dey see you. So that I fit dey monitor your in and out. So I blame parent because I believe if the parent train the girl well, all this shit wey dey come out now no go come out. But sometimes, then for the setup, okay. For the setup, I like the setup. The setup, I like am. Because if they no set, I believe maybe that girl and that thief na thief. Thief na thief. If you put something for ground like this, if no be thief, you no go. Wetin even come finish the teacher, come hold two can package of condom. Wetin you want take, wetin you want talk, wetin you carry condom come do for my daughter, for my house? You wan teach am, you wan teach am ABC. You wan teach am one mathematics. All the one wey you teach am for school, e never do you. Because I know say they don dey collect for school. But if you see, you no go blame parents o. See, parents dey try o, brother. I know they are trying, but I know they are trying. Their own too much. Their own much, and they dey smarter. I believe they able try for quickly detect. Yeah. At the end of it, but they quickly, they try at least. No be the, I no sure say na dem detect. I believe na the girl tell dem say e get one man wey dey disturb me for our school. I believe na the parents set am up. Na the parents cook that plan, not the girl. Okay, that means the girl na good girl be that one. Na good girl, na him dey do that kind of video for line. Na him dey see, you know, see that side of cucumber wey dey under bed. Okay, guys, thank you very much for watching. It's your boy again, Adam Slink. And just in case you want to be getting some update quickly to know exactly how we post, when and how on Adam Slink and the other channel, try as much as possible to follow us on the Telegram as well.